Breizh e-pad 1000 vloaz zo bet ur stad dieub. 1000 vloaz. Ur stad dieub. Gant roueed, duged da c'houde. Pevar roue hon eus bet. Bon, Nominoe, Erispoe, bon, tout ar re quoi. Hor roue, da roue eus bet duged. Hag Frañsez Saik, Saik kentañ, François Ier, n'eus lonket hor bro hep goulenn hon aotre, n'eo ket bet sinet gant n'eo ket bet sinet gant ar Vretoned. Hein. N'eo ket un emglev zo bet, met lonket eo bet gant Saik kentañ. Saik kentañ, François Ier. Bon, ba, kalz a draoù 'vije da lavaret, betek, betek Saik kentañ evelomp evedo ur stad dieub da, da Breizh. Ha da c'houde, azalek Saik kentañ betek ar Revolusion, evelomp emren autonom. Ar lezennoù a oa kemeret e Pariz a ranke bezañ asantet gant ar Vretoned evit ma vijent lakaet da vont en-dro en hor bro. Betek ar Revolusion. Setu istor dre vras.